Ogłoszenia parafialne. Mam trochę czasu teraz, bo wracam z sądu. Najpierw Budda, potem profesor Chris, a teraz Arinstal. Wykończą większych youtuberów wszystkich. Słuchajcie, podstawowe pytanie, które pada w komentarzach co chwilę. Ja odpowiadam codziennie na te komentarze, ale robi się tego coraz więcej. Ja jestem z Radomia i świadczę usługi. Mogę dojechać nawet na koniec kuli ziemskiej, jeżeli będzie taka potrzeba. Rozliczenie to jest 2 zł z kilometra w obie strony. Dla przykładu Radom-Warszawa 100 km, czyli łącznie 200 w te i w tamte, co nam daje po 2 zł 400 zł. Tak dla przykładu to sobie można policzyć. Liczone jest to od centrum Radomia, bo z centrum Radomia wyjeżdżam. To jest kwestia wyceny, to jest pierwsza, tak jak już mówiłem wcześniej, 100 zł na godzinę, robocza godzina i 400 zł za jakieś prace wykonywane interfejsem diagnostycznym, jakieś kasowanie błędów, programowanie, ustalenie jakiejś usterki, gdzie to po prostu ułatwia, przyspieszy pracę, jakieś tam sprawdzenie, w niektórych maszynach da się ustalić rzeczywisty przebieg, w Fergusonach na przykład, bo on się zapisuje i w liczniku, i w sterowniku silnika. Także to jest pierwsza kwestia, a druga kwestia jest taka, że pada dużo pytań odnośnie naprawy pewnych maszyn. I ja mogę odpowiadać w komentarzach codziennie na to, ale ta podpowiedź nic nie da i gdyby było więcej tych pytań, 10-20, mogłem zrobić taki odcinek Q&A, pytania-odpowiedzi, siadłbym po prostu, poznajdował jakieś schematy i może byśmy omówili sobie te usterki. Często są bardzo typowe. Wypadałoby też zrobić jakiś instruktaż odnośnie dokładania przekaźników w sposób prawidłowy. Gdzieś tam w komentarzu wywiązała się rozmowa na temat palących się manetek, tak samo się ma to do włączników i tak dalej. Także czekam na jakiś odzew w komentarzach i lecimy z filmem na razie. Kolejny dzień walki z Fergusonem, trzecia dniówka się zaczyna zaraz. Pisał do mnie ostatnio, nie wiem czy mówiłem gdzieś na odcinku o tym, ale pisał do mnie pan, któremu robiłem makornika z silnikiem Perkinsa 6-cylindrowym, tam był problem z czujnikiem i zadzwonił, że kupił ten czujnik i ta diagnoza była trafna, że wymienił sobie ten czujnik i ciągnik ożył, także widzicie, sukces kolejny. Już za nami 20 godzin. Podsumowanie tego, co tu się wydarzyło od początku do końca. Nie wiem, jak to będzie pocięte, ale tak, wiązka od początku, wszystkie wsówki ułożona tak jak ma być, oczko do zasilania skrzyni, tutaj jakoś się to udało przerzeźbić, przywiercić, żeby to było na swoim miejscu. Wszystkie wsówki za koleją, na silniku ułożona spięta wiązka, główne kości tu połączeniowe, podoginane, powyczyszczane, sprawdzone czy się nie grzeją, czy mają dobre przejście i tak dalej. Wiązka na skrzyni poukładana tak jak być powinna poukładana, to znaczy mamy tak czujnik, żółw zając, cewki za koleją, nadbieg, do którego prąd nie dochodzi, ale niestety nie działa. Jeżeli to tutaj skitramy, nie mam żadnego kabelka na wierzchu, ładnie, estetycznie i przede wszystkim działa. Wiązka ogarnięta od ładowacza, tam jest wstawiony przekaźnik pod spód. Zanim wejdziemy do kabiny, no to wiadomo, lampy lewa, o tu jeszcze dopatrzyłem, muszę dopiąć gumeczkę zaraz. Punkty masowe pod dachem, estetycznie zrobione, dzwoneczki hermetyczne na zewnątrz, za lampami schowane, tak że ich z tej pozycji nie widać. 4 nowe halogeny. Lampa łyskowa działała, jest podpięta na oryginał. Tutaj klosze, jakieś tam powyczyszczane wkłady na żarówki, lewa, prawa strona, podoginane. Z lewej, z prawej strony przyłącza tutaj do tych lamp, zawsze gniją, zrobione nowe. Jedziemy na tył. Nowe wsówki, to jest jeszcze nie skręcone z tego względu, że właściciel tutaj był spawany błotnik. Punkt masowy na nitonakrętce. Nie wiem czy tu wejdę kamerą, chyba nie. No tam jest nitonakrętka, tam nie ma nakrętki. O, teraz coś tam widać. Nitonakrętka, zaraz to trzeba będzie psiuknąć. Nowe lampy, nowe kostki, nowe styki, nowa obudowa tutaj jest, to jest już po stronie właściciela, właściciel sobie kupił nowe i ma. Wtyka została oryginalna, ona tutaj, tester był przed chwilą, to sprawdzałem, wszystko śmiga. Nowe przyłącza do sterowania EHR-em z błotnika działa. Kostki na oryginał, tu wcześniej były luzem wsówki, pozaprawiane, połatane taśmą.
Teraz to wygląda tak, jak miało wyglądać. Lampa z drugiej strony, wiadomo. Piny, punkt masowy, tu też jest w tym błotniku lewym punkt masowy, bodajże chyba do wtyki, z tego co pamiętam. Wiązka do pływaka jest cała, pływak jest uszkodzony, już po kwestii, to jest już kwestia właściciela. Podświetlanie tablicy rejestracyjnej, lewa, prawa strona, halogeny z tyłu też, punkt masowy w kabinie. Za koleją idziemy do kabiny. Tutaj było pocięte, porzeźbione, pół wiaderka kabli wyjechało, wiązka przywrócona do oryginału, przekaźnik od zasilania góry kabiny po zapłonie. Tutaj dołożone dwa przekaźniki, żeby odciążyć nowe włączniki, które są wątpliwej jakości. Będzie to działać. Nowa manetka. Tu przy zegarach się więcej nie działo. Tu u góry tak, wymienione tam styki w kościach, które są do zasilania góry kabiny. Wentylator. Wadliwie podpięty był ten przełącznik. Jest podpięty tak, jak ma być, zaprawione nowe wsówki i tak dalej. Radio. Radio nie działało, radio zostało załatwione, radio jest podpięte z pamięcią radia. Musimy wyłączyć, musicie mi wierzyć na słowo, że to działa tak jak w aucie osobowym, gdy jest to poprawnie podłączone. Tutaj wszystko mamy, tam też wycięte kable pod spodem, przywrócone do oryginału. Przekaźnik. Tutaj pod spodem, nie wiem czy go słychać, on był wcześniej tu przykręcony, tu wisiały kable, teraz jest statycznie, tutaj nie ma żadnych kabli na wierzchu, poza tym, że ten przewód wchodzi tutaj pod ten dekielek. Mamy złącze hermetyczne tutaj. EHR był sprawny, jedno złącze zasilające podłączone, oryginalne, bo nie było podłączone, ale to działa, jest pod oryginalnym bezpiecznikiem. Tutaj gniazdo zapalniczki fabrycznie jest zrobione złącze, przekrój przewodów na to pozwala. I cóż, wszystko jest fajnie, pięknie, wszystko działa w tym ciągniku co do joty, awaryjne, lampa błyskowa tutaj nie ma wstydu, zostało go teraz w tym momencie poskręcać. No i co? To jest około 20 roboczogodzin przy takim ciągniku. No to przy stawce 100 zł na godzinie mamy około 2000. Tutaj nie liczymy dojazdów, zwykle dojazdy są liczone 2 zł z kilometra. Tu już od razu mówię, jakby ktoś pytał, jaki jest koszt takiej zabawy. Ten ciągnik był po remoncie silnika, dlatego on jest rozebrany, nie ma ładowacza czołowego. To też bardzo ułatwia robotę, jeżeli jest już zdjęty. Wiadomo, że jak robota idzie lepiej, szybciej. Ten ciągnik wyglądał tragicznie na początku, jak go oglądałem w zimę. Teraz wygląda bardzo, bardzo ładnie, bardzo fajnie. Zostało go poozdabiać, tak naprawdę detale porobić i nie ma wstydu. No przede wszystkim z mojej strony jest 100% elektrycznie sprawny. Myślę, że z tymi zabawkami to około 3500 pewnie właściciel się z tym zamknie. Drogie są, wiadomo, lampy, klosze i tak dalej. Każdy przełącznik to jest 200, nie? Tutaj z mojej strony dojdą jeszcze złączki, piny, jakieś tam wsówki, one są po 40 groszy, ale na taki ciągnik przeważnie idzie około 100-150 wsówek, na przykład żeńskich po 40 groszy, no to już mamy jakąś tam kwotę, do tego koszulki, jakieś tam inne izolatory na te piny, także tak to wygląda. Także jak ktoś byłby zainteresowany, to jest 100 zł na godzinę, 2 zł z kilometra za dojazd i jeżeli jest maszyna młodsza, która wymaga interfejsu diagnostycznego do jakiejś tam danej grupy, to jest 400 zł za podpięcie, jeżeli trzeba coś zdiagnozować, bądź coś ustawić, coś zaprogramować, nie? Także tak, lecimy na następne maszyny. Dobra, następny w kolejce, halogeny. On ma wszystkie oryginalne te lampy i ma ich dosyć srogo i ja kiedyś, to było parę lat temu, wymieniałem cały ten górny panel z bezpiecznikami. Zobaczcie, tutaj tak to wygląda. Fabrycznie to jest tak to jest chyba marki MTA bodajże. Fiaty Ducato, inne takie. Tutaj to u góry, no to jakoś tam wkomponowane zostało, pasowały otwory. Działa, jakoś tam wygląda. Teraz zginęło wszystko, cały prąd. Stacyjka też się poddała. Coś mi tutaj nie dochodzi zasilanie do przycisku. A tutaj jest prawdopodobnie tak, na 99%, chociaż pozycyjne włączone, żeby halogeny wstały. Więc zaczynamy od początku. Trzeba zasilić ten włącznik, a on też był wymieniany, nie? Ale nic się tu nie popaliło, bo widać, że fachowiec to robił. Po takich gościach aż miło jest coś naprawiać. Dobra, zdjęte jest tutaj. Tutaj takie jakieś czekoladowe kuleczki wypadły. Na wideo tego nie czuć, ale zapach takiego klasa, po zimie klas, dominator jakiś
i słabo pod bezpiecznikami wydmuchany. Jak myszy sobie zrobią gniazdo, taki zapach takiej wilgoci z mysimi bobkami, odchodami. Zobaczcie, jaki jest totalny Saigon. Obawiam się, że przeżarły jakiś przewód, no bo ze względu na to, że ja to robiłem, to nie przewidujemy tu jakiejś awarii instalacji. Coś tu musiało zostać mechanicznie uszkodzone. Ale nie wiem, czy kiedyś w ciągniku widziałem coś takiego. No w kombajnach to nagmini regularnie, ale w ciągniku powiem szczerze, się jeszcze nie zdarzyło chyba. To nie myszy. To tutaj ten pin, którego już praktycznie nie ma. No trzeba będzie wyciąć tę kostkę i zrobić inną, nową, lepszą. Wymienione kości. Może nie wygląda najlepiej, za to działa średnio. To zakażenie wycięte. Ja nie wiem w ogóle, po co tu są hermetyczne kości w tych ciągnikach. Tamten starszy model, tamten, mają tak samo. Tam, gdzie jest wilgoć, są dane takie, a tutaj, gdzie jest wydech obok, jest cieplutko. Tu jedynie co się może wydarzyć, to coś może nam parować. To są dane tamte okrągłe i one też mają samą wytrzymałość prądową. Po latach to wychodzi. Pozycja tutaj też lewa, prawa, a jeżeli nam dobra, tym się jeszcze zajmiemy. Jeżeli nie ma pokrzyżu, a nie ma pokrzyżu, no to wiemy, że bezpiecznik strzelił, więc jeszcze trzeba będzie poskładać ten bajzel i to będzie bezpiecznik może ten? Albo ten. Dobra. Znowu będzie pół godziny o niczej. No dobra, on sobie tu już chodzi z 15 minut, zaraz go gasimy, stoi pod prostownikiem. Tam u góry LEDowe są te lampy. Tutaj to było, pokazywałem, skręcone, deska skręcona. Żarówki powymieniałem, tutaj popalone, podświetlanie, wszystko jest. Nie, no to czekam, bo się nudzę, bo się czekam. Tutaj już za bardzo o tym Nygusie nie ma co opowiadać. Bardzo ładne są te ciągniki, taką linię mają. Moje ulubione kształty, takie kwadratowe. Jedzie następny pacjent, dobra. Wjeżdżamy, bierzemy się. Maska zdjęta i szukamy. Tu jest jakiś Saigon, a to jest fabrycznie. Tak mniej więcej wygląda, tu się puste piny pooprawia. Mamy przejście tak od startera do grodzi, z grodzi do jakiegoś przekaźnika i w tym przekaźniku dzieją nam się cuda. Nie wiem, czy jest jakiś czujnik na skrzyni, ten przy pedale sprzęgła działa, czy może stop. Raczej bym obstawiał, że musi być na neutralu. Pytanie, czy nie ma jeszcze jakiejś innej blokady rozruchu, typu, że wałek wyłączony i tak dalej. Chyba będę musiał zdobyć schemat, niestety, kupić, bo będzie ciężko się odnaleźć. Zagadka rozwiązana. Tu najpierw był znaleziony czujnik, przy czujniku kolory zmieniają kolor. Jest przekaźnik od rozrusznika i tak jak czułem, czujniczek nie styka przy blokadzie, żeby nie odpalić ciągnika na wałku i ciągnik już kręci. Dobra, odjeżdżamy. Na koniec sam jeszcze zamontowałem aby radyjko w ciągniku tym, którym robiłem i tam reklamacja, paliło bezpiecznie, gniazdo zapalniczki było słabe. Dobra, myślę, że już to będzie tak długi odcinek, że na dzisiaj starczy. Ja też już mam dosyć. Nie lubię za długo robić w jednym miejscu. W następnym odcinku chyba pojedziemy sobie do Tarnobrzega za Sandomierzem, ale zobaczymy jeszcze, jak to nam wyjdzie. Także pozdrawiam wszystkich, polecam się na przyszłość i na razie.